c'était fini, hein. Eh ben non. E to pou marye, kisasa? Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, pran mo zeli nwar. Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, pran mo zeli nwar. Alime dife, alime dife, mo dada o. Pandan sa ravann la, mo dir, mo montre li ki mwa. Sa mo zanfet vinn vinn isi, zot vinn rakont mwa kouma pou fer sa, zot vinn rakont mwa seki ti pase. Se pou sa rezon mwa pe dir twa. Sa mo zanfet vinn vinn isi, zot vinn rakont mwa kouma pou fer sa. Pou ki sa rezon azordi mwa pe dir twa. Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, mwa montre li mwa. Alime dife, alime dife, mo dada o. Pandan sa ravann la, mo dir, mwa montre li mwa. Bienvenue sur Radio Maurice, l'homme qu'on appelle DJ Ali, live and direct. Birthday bash, me birthday bash. Wi, fami, seki zot birthday, fer mwa kone. DJ Ali, alim dife lor Radio Maurice. Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, mwa montre li mwa. Alime dife, alime dife, Et bonsoir à tous sur le chat. Hey, wi fami, ala me dife. Hey, coucou à vous tous. Ena inpe la, hein. Coucou à vous tous, fami. Bienvenue. E wi, fami, n'oublie pas, share zafer la, zordi pou ena bel, bel zafer. Big up DJ Ali, alim dife lor Radio Maurice. Big. DJ Ali, alim dife lor Radio Maurice. Bonne écoute et merci à DJ Ali. E wi, fami, ala nou sofe. Bouze, roule, mama. DJ Ali. Mwa, kan mo ti zanfan, mo lagitar ti dan mo lame, mo ti zwe mo sega. E fami, se swar, nou pou ena bel, bel dife. Dife pou partou. Get sa zafer la, enn kout ki pe deroule. Mo pe sante. Mwa, kan mo ti zanfan, mo lagitar ti dan mo lame, mo ti dans mo sega. Ravann, ravann triange, mo ti sa mo lam li vibre, an souvenir zot memwar, mo pe sante. E wi, fami, coucou à zot tous sur le chat. E la, mo rekoumanse. Annick, Pangani, Sarah, coucou à toi, Marie, Pamela, Sabrina, Nash, Solange, happy birthday. Christine, Béatrice. E yes, Kevin, live and direct. Sa mo zanset ki finn kre an eritaz, an souvenir zot memwar, mo pe sante. To dir mwa tcholo, to dir mwa seki to anvi, mo pou sant mo sega. Ravann, ravann triange, mo ti sa mo lam li vibre, an souvenir zot memwar, mo pe sante. Vini, vinn zwenn ar mwa, tomem to pou trouve, ladan ena ni sa, sega mo lamizik. Vini, vinn zwenn ar mwa, tomem to pou trouve, tan ki pou ena lavi, mwa mo pou zwe mo sega. Mem to dir mwa tcholo, dir mwa seki to anvi, sa mo lamizik, a me sa mo kiltir. Vini, vinn zwenn ar mwa, tomem to pou trouve, tan ki pou ena lavi, mwa mo pou zwe mo sega. Mwa kan mo ti zanfan, mo lagitar ti dan mo lame, mo ti zwe mo sega. Sa mo zanset ki ti'nn kre an eritaz, an souvenir zot memwar, mo pe sante. Mwa kan mo ti zanfan, mo lagitar ti dan mo lame, mo ti dans mo sega. Ravann, ravann triange, mo ti sa mo lam li vibre. E wi fami, noubli pa partaz zafer la. Mo pe sante. Vini, vinn zwenn ar mwa, to mem to pou trouve. Ladan ki ena ni sa, sega mo lamizik. Vini, vinn zwenn ar mwa, to mem to pou trouve. Tanki pou ena lavi, mwa mo pou zwe mo sega. Vini, vinn zwenn ar mwa, to mem to pou trouve. Ladan ki ena ni sa, sega mo lamizik. Vini, vinn zwenn ar mwa, to mem to pou trouve. Tanki pou ena lavi, mwa mo pou zwe mo sega. Mem to dir mwa tcholo, dir mwa seki to anvi. Sa mo lamizik, ame sa mo kiltir. Vini, vinn zwenn ar mwa, to mem to pou trouve. Tanki pou ena lavi, mwa mo pou zwe mo sega. Mem to dir mwa tcholo, dir mwa seki to anvi. Sa mo lamizik, ame sa mo kiltir. Wo dile, wo la dile, wo dile la la, wo la le la la la, wo dile, wo la dile, wo dile, wo la dile, wo la le la la, wo dile la la le, wo dile, wo la dile, wo dile, wo la dile, wo la le la la, wo dile la la la, wo la le, wo la dile, wo dile, wo la dile, wo la le la la, wo dile la la la, wo dile, wo la dile. E wi, mama, pa yanke. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke. Seswar, nou pou al enn tipe bann sante ki nou pa abitie zwe. Nou pou zwe bann sega ki, wey, li sega, me boukou dimoun nou pa zwe li souvan. Zordi, mo pou koumans ar sa, e lerla lafaya la pou leve. Mo pou sot sote. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ranferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Ala li pase la, pou ma dir Air Maurice enn silansie. Li pran direksion lamer, li al rod manze pou so piti. Li enn zwazo, li pa per, li pa vol pa korom ni santenn. Me selman li bien fier pou so valer, pou so siperyer. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ranferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ranferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Enn malfra dan latet, twa dan geni, me pli serye. Letan nou ariv lot kote, fode get marot ki kalite. Pandan li pou plis dan danse, ler get kat kote, boutey pe koze. Ena so gadiak, de de pa laba, finn amenn gadiak pe roke. E wi, fami, fer mwa kone ki gadiak zot ena avek zot seswar. Mwa, mo dir zot, mwa, mo ena mo gadiak avek mwa toultan. Mo shisha, zordi nou ena enn roz flavor. Ala lafami, lafaya la pou leve seswar. E pa bliye, nou ena bann birthday bash, nou ena bann birthday wishes. E seswar, mo garanti zot, mo pou ale ziska minwi, parski minwi se mo bolfam so laniverser. E wi, ti kote kote, nou pou saye, nou pou amize. Ale, fer mwa kone kisannla pe danse. E coucou à toi, Bernard. E salut Azma, bienvenue. Ena pou roule, ena pou valse, ena pou swinge, ena pou tange. Sakenn so fason de defoule. Ekout sa fami, bien lontan pa tann sanson la sur Radio Maurice. Zigil, zigile, laverite sakenn pou defoule. Ti kote, ti kote, mo say twa. Ti kote, ti kote, mo... E wi fami, ti kote, ti kote. Alala. Alala. Roule mama. Ki kote ki pou al defoule, ki kote ki pou al zigile. Enn bal pas dan latet, pa tarde nou met nou serye. Letan nou ariv lor kote, fode get maroz ki kalite. Ki li pe gete, maroz? Get kas kote boutey pe koze. Ena so gadiak dodo, pa laba finn amenn gadiak pe roke. Me wi, mo trouv enn maroz, li pe tcheke, lizie pa bate. Me mwa ki mo pou fer, mo pike fonse, mwa lor maroz. E mana, ti kote, ti kote, mo say twa. Alala, ti kote, ti kote, nou saye fami. Ti kote, mo leve, mo file, mo vinn pou amize. Ti kote, ti kote, mo say twa. E wi, Marie-Michel. Ti kote, ti kote, mo leve, Bonsoir. Mo file, mo vinn pou amize. Ti kote, ti kote, mo say twa. Ti kote, ti kote, mo trap twa. Ti kote, ti kote, mo leve, mo file, mo vinn pou amize. Ti kote, ti kote, mo say twa. Ti kote, ti kote, mo trap twa. Ti kote, ti kote, mo leve, mo file, mo vinn pou amize. Ti kote, ti kote, mo say twa. Ti kote, ti kote, mo trap twa. Ti kote, ti kote, mo leve, mo file, mo vinn pou amize. Ti kote, ti kote, mo say twa. Ti kote, ti kote, mo trap twa. Ti kote, ti kote, mo leve, mo file, mo vinn pou amize. Mo tann kriye, kriye, kriye dife anba laba. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Mo al gete, mo trouv lafime ki monte. E wi, fami, ki dife? Tann kriye, kriye, kriye dife anba laba. Mo galoupe, mo al gete, mo trouve laflam ki monte. Enn bann zenes kriye, pou le kone kisa dife la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife matant, samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife matant, samem dife ki pou alim sa sega la. E wi, fami. Mo le dife laflam leve se swar. Kouma zot met dife, dife monte isi. Mo dir ou fami, kouma zot met dife. Screen la pran dife. Dife pe fly, pe vini tou. Ki dife, dife mamzel, ki dife, dife madam, ki dife, dife matant, samem dife ki pou alim sa sega la. Mo tann kriye, kriye, kriye dife lao laba. Mo galoupe, mo al gete, mo trouv dimoun finn antoure. Mo tann kriye, kriye, kriye dife lao laba. Ale, fami, dife la inn pran. Mwa, mo dir dife la inn pran mwa. Zoli, zoli gode ka pe vire. Enn bann zenes kriye. E wi, fami. Tan ki zot met dife, zafer la brile se swar. Dife mamzel, ki dife, dife madam, ki dife, dife matant, samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife, dife mamzel, ki dife, dife madam, ki dife, dife matant, samem dife ki pou alim sa sega la. Ki dife. E Alison rantre, fami. Vini, vini, vinn dans. E wi, fami, se swar nou pou ale, nou pou bril Facebook un maximum. Salut à toi, coucou à toi, Zen. E mersi a twa, Marie-Michel. Don't worry, tonight, nou ena enn ta bann dimoun, zot birthday le 24 me. Se swar, nou pou atann ziska minwi e nou pou ena enn bel, bel lafaya, mo dir zot. E wi, mamame. E coucou à toi, Mister Jack. Bienvenue. Et salut à toi, Dorothy. Bienvenue sur la radiomaurice.com. E fami, noubli pa, Radio Maurice pe vini exclusive. Exclusivité next year. Sega Festival 2022. Pa manke. Follow. E coucou à toi, Cœur Créole. Mo kontan sa nom la, Cœur Créole. E Zenes Mauricien, coucou à toi, mon ami. E wi, fami, la prosenn sanson, mo met sa, enn sante ki mo ti mari bien kontan, me nou pa zwe li souvan. Mo fer zot ekout sa. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Toulezour mo amiz mo lekor mama, mo set mwa dan lisa. Mi sa mont dan latet, lerla mem mo bliye mo traka. Pou fer sa lavi la papa, toulezour mwa sa koumsa. Mo met enn ti sega, lerla mem mo bliye mo traka. Toulezour mo amiz mo lekor mama, mo set mwa dan lisa. Mi sa mont dan latet, lerla mem mo bliye mo traka. Pou fer sa lavi la papa, toulezour mwa sa koumsa. Mo met enn ti sega, lerla mem mo bliye mo traka. E wi, fami, bann la, mo ti dimann, ena bann dimoun pa ti get mwa, kan mo ti met sa jumper la, zot pe dimann mwa kot mo'nn gagn sa. Wi, fami, sa inn sorti USA. Me li made in China, ou kone kouma arive sa. E wi, li bien ser selman, hein. Me materyel la bien bon. Li 56.25 dolar. Toulezour kok la sante, mama, mo leve pou ale travaye. Toulezour mo pous mo saret, kouma zordi li pa le roule. Sitaki ena so metie, kouma sitaki ena so mwayin. Kan soley ape al kouse, lerla mem mo pe rant mo lakaz. E wi, fami, La Faya de DJ Ali, live and direct. Mo leve pou ale travaye. Toulezour mo pous mo saret, kouma zordi li pa le roule. Sitaki ena so metie, kouma sitaki ena so mwayin. Kan soley ape al kouse, lerla mem mo pe rant mo lakaz. La, la, la. E wi, fami, fer mwa kone kisannla remember that song. E wi, fami, mo pe al tou bann sega ki nou pa abitie zwe seswar. E taler nou met La Faya, pa gagn traka zot. laswaf koleksionn bann foto. Sa ti enn revolision. E wi, fami, mo pe dir zot, mo fer zot konn mo laz. So album an foto Mamal. Lane 87, Mamal fini tom sek. Sa enn kou la pak pak ki finn aparet. Bel, bel piblisite. Et coucou à toi, Ludovic, bienvenue. Enn sel kou lepidemi la grate. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. E wi, fami. Mo dir zot, mwa, kan ena birthday ki pou arive la, la, ena boukou birthday se swar. So, sak 30 minit, nou pou ena enn birthday bash. Nou pou ena enn birthday shout out. Veritab laflam. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. Sa ye, misie, madam, veritab laflam. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. Sa ye, misie, madam, veritab laflam. Granpapa la grate, granmama la grate, gras a papa, mama, zot konplisite. Dan lafami antie, tou finn kontamine, mem zanfan lekol pa epargne. Kont maladi grate, medikaman karte, mem bwar latizann kapav infekte. Kan lekolie maye, zot ki pa vaksine, ti finn transport vizon al dan pak-pak. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. Sa ye, misie, madam, veritab laflam. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. Sa ye, misie, madam, veritab laflam. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. Sa ye, misie, madam, veritab laflam. Grate, misie, madam, sa ki donn lagam. Sa ye, misie, madam, veritab laflam. Kreol kan anvi fer so tam-tam, personn napa bare. Alala, tam-tam Ali. Kan nou ena problem li de kote. Ninport ki zour nou fer nou tam-tam, pa bizin banane. Ravann pe bate, koudou beng beng, pare pou nou roule. Bouze, pile, sote, nou danse. E wi, fami. Mo dir zot mwa. Pou ena bel zafer se swar. Nou tou rant dan laroul enn par enn. Mo dir zot, invit zot kamarad, invit zot vwazin, zot ex, zot fitir, zot tonton, zot tantinn. Pou ena bel lafaya. E noubli pa, nou ena enn birthday bash. 70 banane se swar. So, nou pou amize ziska nou fil sa laz la. Alala, fami. Mo dir ou 70, me leker 21 selman. Olie tape roulo sovin parti, roulo lizie vire. Li dir taler mwa tir to manze, ar mwa to pa sape. Sakenn get so zafer dan tam-tam, nou swazir nou lagam. Twa gagn seki to le dimande, personn pa pou kile. Bouze, pile, sote, nou danse. Sirom ape koule dedan enn. Nou tou rant dan laroul enn par enn. Mwa mo anvi bare ar Madeleine. Bouze, pile, sote, nou danse. Sirom ape koule dedan enn. Nou tou rant dan laroul enn par enn. Mwa mo anvi bare ar Madeleine. Kreol kan anvi fer so tam-tam, personn napa bare. Koute sega nana kan nou ena problem li de kote. Ninport ki zour nou fer nou tam-tam, pa bizin banane. Ravann ape bate, koudou beng beng, pare pou nou roule. Bouze, pile, sote, nou danse. Sirom ape koule dedan enn. Nou tou rant dan laroul enn par enn. Mwa mo anvi bare ar Madeleine. Wi, bouze, pile, sote, nou danse. Sirom ape koule dedan enn. Nou tou rant dan laroul enn par enn. Mwa mo anvi bare ar Madeleine. Bouze, pile, sote, nou danse. Sirom kouma pe koule dedan. Nou tou rant dan larou, ena enn par. Mwa, mo anvi bare. Joselito finn debarke avek enn bel signorita. Soley piti sof zot leker, ar Lil Moris zot finn amoure. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Destinasion lakapital, pou zet enn ley Labourdone, pou al dezene Kap Malere, bwar dilo koko kot Madonna. Soley kouse ver lorizon, ravann bate anba filao. Zozo konde ti pe gazouye, peroke kriye, avoye sega. Joselito finn bat enn boul, so de zorey finn sanz kouler, trap Madonna dan so kote gos, zot pik sega anba filao. Ah la la, zorey, oh, e la, sa ena Madonna ce soir. Eh oui, Bernard, zot kone. Bann sega, zot pou gagn sa sur le Radio Maurice. Eh, coucou à toi, Aziz, Riyad, eh, frero, ki ler finn al dormi yer swar? Joselito finn debarke avek enn bel signorita. Soley piti sof zot leker, ar Lil Moris zot finn amoure. Destinasion lakapital, pou zet enn ley Labourdone, pou al dezene Kap Malere, bwar dilo koko kot Madonna. Soley kouse ver lorizon, Riyad. To Madonna kote Riyad. Zozo konde ti pe gazouye, peroke kriye, avoye sega. Joselito finn bat enn boul, so de zorey finn sanz kouler, trap Madonna dan so kote gos, zot pik sega anba filao. Signorita napa ki l pa rat, so lerin ti roule kouma renn toupi, misie Olande gagn pikot mal, li dir Mauritius is beautiful. Ti mama roule, boul lame lao, lao, leve ou lame. Degaze kadans sou lerin, ayo, vini nou al dans sega. Ti mama roule, boul lame lao, lao, leve ou lame. Degaze kadans sou lerin, ayo, vini nou al dans sega. Ti mama roule, boul lame lao, lao, leve ou lame. Degaze kadans sou lerin, ayo, vini nou al dans sega. Ti mama roule, boul lame lao, lao, leve ou lame. Degaze kadans sou lerin, ayo, vini nou al dans sega. Ti mama Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Degaze kadans sou lerin, ayo, vini nou al dans sega. Sak fwa kan mo koz ar twa, to napa reponn. Ah la la. Move manier sa, hein? Pa fer sa, li. Et l'homme qu'on appelle DJ Ali Bouella, Faya ce soir. Et famille. Lavi manze bwar, sa mo pe done karton. Toulezour to asize dan salon kouma bel madam. Et Solange, 2 heures du matin laba, hein. Li fini ariv le 24, Solange? Si li fini ariv le 24, nou fer to aniverser aster la mem. Fer mwa kone. Nou toulede nou viv, nou viv san enn lakorite. Bizin eseye konpran, maryaz sa li napa badinaz. Fode pa fer boukou zestaz, pou napena dekalaz. Ale dir mwa tomem, kouma to le nou fer enn bon menaz. Nou toulede nou viv, nou viv san enn Et bonsoir à toi, Mervyn. Bizin eseye konpran, maryaz sa li napa badinaz. Fode pa fer boukou zestaz, pou napena dekalaz. Apre enn zourne travay bien fatige. Et oui, famille, la prochaine chanson, c'est l'anniversaire Solange, premier birthday ce soir. Li fini ariv le 24 laba, nou amiz sa ansam ar li. Et famille, mo dir zot, sa, laniverser la, li bien spesial, parski li 70 an. E inn 2 er dimatin laba, linn leve pou amiz sa ansam avek nou. So, fami, mo le zis gato avek ti labouzi. Ok, fami? So, nou pou avoye la prochaine chanson, c'est à Solange. Soufle bouzi. Kouma to le nou fer enn bon menaz? Si nou toulede nou viv, nou viv san enn lakorite. plezir. Louvraz lakaz, si tou to napa lefe. Magnifique soirée. Lakan mo koumans leve, to dir mwa move. Bonsoir, bonsoir. Bienvenue à cette magnifique soirée. Magnifique soirée. E wi, fami, ke de bouzi, ke de gato. Passez une excellente soirée. E wi, sa ena dir, ki sa ena get sa enn kout. E bon aniverser à toi, Solange. Ça va commencer. Who's counting? Zani. DJ Yoke. Encore une année de plus, encore une année foutue, c'est pas ta faute. Et hop, encore une année bonheur qui commence dans ton cœur avec les autres. DJ Yoke. E wi, fami, mo le ke de gato. Ale, avoye, fami. Mo le 70 gato. Ale, fami, sakenn bizin avoy 70 gato. E wi, fami, joyeux anniversaire. Soufflez toutes les bougies. Et hop, soufflez toutes les bougies. Et hop, et hop, et hop, et hop, et hop, et hop, et hop. Hop. E, bizin pran bel lesouf sa, hein, Solange, ena 70 labouzi pou brile la. E wi, fami. E wi, fami, joyeux anniversaire à toi, Solange. From DJ Ali and Radio Maurice. Et tous les DJ. E wi, fami. E sa Solange, Solange sega sa la. Ala, ala. E wi, fami. Get sa enn kout, Solange pe dir met manivel enn kout. Ala, ala. E wi, fami. E a 8 er, nou pou have birthday Bongo Man so madam. E li si demin. Mrs Bongo Man, mwa mo dir tag Bongo Man, tag Bongo Man. Ala, ala. E Pamela, mo pou fer enn de shout out, pa gagn traka, pa mazine ankor. Dan sak 15 minit, mo pou fer enn shout out. So, twa apre 8 er 15, se pou twa. Fer mwa kone a 8 er 15, se korek. Happy birthday to your niece, Night, and your brother Steve. Ala, ala. E wi, kouma Mister J dir. Big up à toi, Mister J. Bon anniversaire. E wi, Elsa. Coucou à toi, Elsa. Met manivel. Ala, ala. Li pa le pran, fami. Pouse, pouse. Ala, ala, fami. Roule ladan, mama kase. E, koukou a ta Gita. E wi, fami, noubli pa, mo pou fer mo birthday as well. Mo birthday ti sa mwa la, ti dan Ramadan. So pa gagn traka. Mwa mo sante pou bel. Pou ena bel dife. Mwa mo zafer, zafer la pou brile kan mwa mo pou fer mo own birthday. Préparez vos oreilles, le bon son arrive tout de suite. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali, pe ale lor remix aster. Alala. E apre manivel, nou pe ale, hein. E wi, fami, koukou a twa, Yash, bienveni. Dife. E wi, fami, nou ena bann dife. Bann dife depi. Ay, ay, ay. E wi, fami, se swar, mo le zis brile, pa gagn traka, dife, mo le zis dife. Pou ena brilaz se swar. Nou pou brile. Mwa, mo dir mwa. Facebook pou vinn get mwa tanto la. Pa pou ena ponpie nanye la. Fer enn manier Gavin pa rant lor chat la, la, hein. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali, lafaya la pou leve. Kouma samem mo kontan, mo le tou zis, li pe brile. E wi, fami, Dorothy, salut à toi. Elsa, Elsa, mama dife, wi, fami. Annick, coucou à toi, Annick. E wi, fami, si zot kone kouma, mwa mo kontan kouma Elsa fer sa koumsa, mo le zot tou pe brile. Se swar, nou bril partou. Mwa, mo krwar, kouma apel la Facebook, Mark Zuckerberg. Mo krwar pou vinn bann mwa tou la. Que de séga en remix ce soir. E wi, fami, se swar, nou ena zis dife, nou. Se swar, mo prepare pou brile partou. Mwa, mo dir zot, se swar, nou pou met lafaya. Mo pe dir dife pe fer koustik tou. Alala. Wi. Koze? E enn lot sannla. E wi, fami, pa gagn traka, zot televizion pa pou brile. Bann laflam la pa brile sa. E wi, fami, mo dir mwa, tag Bongo Man, lev li, kriye li, telefonn li. Ce soir, que si tu fais ? Et coucou à toi, Sandrine. Ce que vous allez entendre maintenant, jamais vous ne l'avez entendu. Hey, sannla pou bann Liverpool fans. E wi, Mervyn, to kone twa. Mo Noem ki apel Alime Dife. E Ludovic, c'est à toi. Pik so rit, Ludovic. DJ Alex. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Harry. E lom ki apel DJ Ali is on fire ce soir, vremem fami. Mwa, mo pe dir zot fran fran. Mo on fire, mo mari anvize. Kone ki fer? Mo bolfam pe vinn pli zenn. So birthday. E wi, li pa vinn vie li, li vinn pli zenn. E wi, fami, li ti ena 22 an, zordi li pou gagn 21. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali is on fire. Vreman, vreman, fami, mo apresie tou sa bann dife ki pe deroule la. Mwa, mo dir, avoye, avoye. E wi, fami, si zot ena bann chat, fer mwa kone, repeat li pou mo trouve, parski ena tou dife, tro boukou dife pou bril bann soz la, bann zafer la, se bann request. E wi, fami. Eski zot pe gagn problem son? Fer mwa kone. E fami, fer mwa kone. Zot tou, mwa, mo pena personn avek mwa. Si ena enn problem son, fer mwa kone. E wi, fami, mwa, mo dir zot tag mo ti frer, so sante pe vini. E wi, fami, mo lekip Avion Pirat. E tag li. Elsa, tag li enn kout. E wi, fami, fer mwa kone. Si son tou korek, fer mwa kone. Elsa, mwa mo dir mwa, depi to pa'nn donn li lamant la, li pa le vinn lor live ditou. E coucou à toi, Nourina. Bienvenue. E Nourina, nou pou fer bann birthday bash zordi, nou pou fer birthday mo bolfam. So, mwa mo dir twa gagn bann kouzinn la amene. E ke lame anler, fami, ale, lame anler. Ale. Kalasimia, alala. Mwa mo dir twa, alala. E wi, fami, que du remix. E Bongoman pankor perse. Tanki Bongoman pa perse, nou pa pou fer so bolfam so birthday. Mwa mo dir dife pe fer bal. Eh, mademoiselle, voulez-vous danser avec moi ce soir? Kisannla anvi danse avek mwa? Lev lame. DJ Rakesh, remix. E wi, fami, ale, mo bien tann zot, vini nou roule ansam, anba, anba. E nou ena bann profesionel, se mwa, bann profesionel, stay away. Nou ena kelke profesionel sur le chat, Sega Dancers. Start with Sabrina, Sega Tropic Dancers. Zain, Sega Tropic Dancers. E Pamela, alala fami. Ena tro boukou danser lor chat la. Mo bizin fer atansion kan mo danse. Ena tro boukou, Simon Cow. Et coucou à ta Sandrine, bienvenue. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. E wi, fami. Alala. E wi. Pa gagn traka, fami, nou pou fer. Nou pou fer Joël Ras Diamigno so birthday as well. Zordi, li pa ti pe kapav koze, telman li'nn amize dan so birthday. Me li still vinn fer so show this morning. Mwa, mo dir zot, fami, kouma li leve la, mo pe dir zot, nou pou donn li enn bon birthday wish. E wi, fami, noubli pa, share zafer la. E lom ki nou apel DJ Ali pou avoy zot se swar. Mwa, mo dir zot se swar, nou pa pou les zot. Mwa, mo dir zot, charge zot batri. Mwa, mo dir charge batri. Bouz sofa, bouz lili. Pena problem la. Mwa, mo dir mwa, batri pe mor, tou charge li. E wi, fami, kot Neil? Kot mo ti kamarad Neil? Mo krwar gramatin. Mo krwar yer, Estival pa'nn les personn dormi e zot tou pe ankor dodo. E wi, fami, dir mwa enn kout kiler Estival vinn fini yer. Sabrina, to'nn res ar zot. Riyad, kot twa? To'nn res ar li ziska gramatin. To ti tann ankor kriye. E zenn, to kone twa. Mwa, mo dir twa, to bizin dimann Sabrina, DJ Ali. Li fer tou. Li fer lafaya leve. Li met dife partou. Li gagn problem tou, telman li bril partou. E wi, fami, si zot pa kone, vreman, mwa, mo kontan dife. Mwa, mo ena dimoun la lor live, lor chat, ki kapav konfirme. An mwa, mo ti fer parti lor mo loto. Mo dir ou fran-fran, lor mo loto ti ena dife. Mo dir ou, mo pe roule koumsa, ou trouv enn boul dife ki pe ale. Ena prev, mo ena witness lor chat. E wi, fami, mo pa trouv Bongo Man. Kot Bongo Man? E wi, fami, Alison Lobas. Koukou a Tanash. E Neil, to bien rantre ziska ler, man mame. DJ Raga Production. E wi, fami, vibrasion DJ Ali, pa pou ena personn. E wi, fami. Koukou a twa, Faldine. Congratulations, brother. E wi, fami, pa gagn traka, Faldine, mo zwe Prizonie pou twa. E koukou a twa, Nash. Ala lafami. Mwa, mo dir fami, ena dimoun pe fer so birthday 70 an, ena pe fer 21 an, ena pe fer 40 an. Zordi, nou pou ena zot tou, nou pou ena tou birthday. E fami, ena enn kestion. Mwa, mo dir zot, mwa, Google li. Seki donn mwa repons la premie, mo bizin sante pou li. E wi, fami, fer mwa kone ki zour exakteman, hein, ki zour dan kalandriye ki ena pli boukou birthday. Nou koumans lor pli boukou birthday. Kisannla dir mwa enn kout, ki zour dan kalandriye ena pli boukou birthday? E zot pe donn mwa so rezon tou, hein? E wi, fami, nou pou manz fey banann se swar. Fer mwa kone ki zot pe manze. E wi, fami, nou pe fer enn safran se swar. Kisannla pe anvi marye? Alala, Elsa, to bizin enn pe pli presiz. E Elsa, li enn mwa. Li dan enn mwa, seki to mention la ladan. E wi, fami, Vishnu back to back. Toukou poule, alala, alala. E wi, fami, le 31 desam, non, le 31 desam, li segon dan Los. Eh wi, fami. Alala. Eh wi, fami, non, li pa desam, li dan septam. Mo le zour, mo le exak zour dan septam ki ena pli boukou birthday. Dan desam, ena pli tigit birthday. Eh, sel-la se a twa, Fardine. Eh wi, fami. E personn pankor donn mwa li, li dan septam. Mo le enn zour dan septam. Eh wi, fami. Eh wi, Fardine, mo'nn gagn sa hoodie la dan USA sa. Mo'nn order depi USA. Eh, Elsa, le 13 septam, to pre. To kat zour an avans. Eh wi, fami, le 28, sa li se koumsa. Mo le premie la, mo le premie la. Eh non, li pa le 13, le 21, non, ye. Ala la fami. Fer mwa kone, kisannla kone exak zour la. E Yash inn Google li, Yash inn Google li, le 9 septam, wi fami, ena tro boukou zanfan ne le 9 septam. Zot kone kifer, donn mwa rezon la. Le 9 septam. E wi fami, mo le kone kifer. Kifer le 9 septam ena pli boukou birth. Ale fami, donn mwa rezon la. Zot kone kifer le 9 septam ena pli boukou birth. Eh, Per Laval, sannla mo pa kone. Fet Per Laval. Non, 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 non. Kifer ena pli boukou birthday le 9 septam? Li pa akoz fet Per Laval, non, ye. Nou pei, nou radio. Eh wi, 974. Eh wi, bann fami reyone. E Sandrine, kot twa? Eh wi. Eh non, le 9 septam, mwa mo dir zot, fer mwa kone kifer ena pli boukou birthday le 9 septam. Eh wi, nananani. Eh wi, fami, Nani pe drinking wine. Wi, fami. E mo pa pe trouve personn pa pe kapav dir kifer le 9 septam. Zot pe gagn onte, mo krwar. E fami, mo donn zot enn ti, kouma apel sa? Enn ti help. Kan summer holiday start? E mersi a twa, Fardine. Mwa, mo dir twa, zordi se swar, mo pe fet mo laniverser. E mo fet mo bolfam so laniverser. Mwa, mo pe vinn vie, mo bolfam pe vinn zenn. E mwa, mo dir, mo ziska dife pe pran dan screen. E Nourina, pa koze, Nani pe roze. Nani pe rod roze. E wi, fami, mwa mo dir kole mwa. Ale, kole sere. Kole. E, alala. Garson. Gete kisannla perse, Sabrina. Riyad, kot twa. Coucou à toi, Josie. Bienvenue. Coucou à toi, Asha. E wi, fami. E wi. Mwa, mo dir zot, personn pa pe reponn mwa. Tanperatir increase, no fami. E wi, fami. Dan zin, preske tou dimoun al holiday. E zot lespri pa dan travay, zot lespri lor fer enn sel zafer. Zot kole sere, sa se rezon ki le 9 septam ena pou boukou zanfan. Mwa, mo dir mete lafaya, mwa, kole sere. Lom ki apel DJ Ali, mwa, mo dir mete dife. E coucou à toi, Samia, bienvenue. E Vita, coucou. E wi, fami, zot gagn rezon la, la. Mo krwar garson pe rod kole. Rid mole, garson rid mole, to pe anvi kole. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali pe met enn sa. E wi. Coucou à toi, Sunella. E wi. Cynthia, bienvenue. Ah là là. E wi, fami. E lom ki apel DJ Ali pou fer koumsa ar zot seswar. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. E mwa, mo dir zot, fer fran, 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 tou, mo pe trouve mwa, mo pe brile. Mo. Ah là là. E garson, to pe rod disab tou, hein? Gete virtual sa. Gato pima. E kot Karishma, li pe kwi gato pima, kot Debi. E wi, fami, noubli pa. Kouma mo bolfam pe travay la, kouma li pou rant lakaz, nou pe fer enn sirpriz. Mwa avek mo tifi pe fer enn sirpriz pou li. So, mo pou lamem, mo pou zwe lamizik la, me mo pa pou lor screen. So, pa gagn traka, mo pa pe ale mwa, mo pe nek fer li enn sirpriz. Tou inn fini prepare, kouma li rantre koumsa. Bel lafaya. E coucou à toi, Karishma, Anifa, mo birthday, Juliette. Bon aniverser a twa, Juliette, an avans. Pa gagn traka, mo fer to birthday, Anifa. Seswar, nou avoy sa Brital. Ey, bann ansennman la pou Brital seswar, nou pou met lafaya. Ey, Elsa, pa gagn traka, le 13 septam, ki zour sa? Fer mwa kone. Mo pe check sa enn kout, le 13 septam. Ey, Elsa, mo pe fer to birthday, le 12 septam, live and direct, pa gagn traka. Anifa, ki dat twa? Anifa, dir mwa ki dat an Zilye, mo book twa. Mwa, mo fer zis birthday, mwa. Ale, fami, seki anvi book mwa pou bann dimans dan zot birthday week, mo pou la mem. E mo fini book la, le 12. Fami, an direk sur Radio Maurice avek lom ki nou apel DJ Ali, le 12 septam, se Mama Dife so birthday. E noublie pa, nou pou ena, mo pou fer enn vandredi. Se Alain Ramanisum so birthday, pa gagn traka, an Zilye sa. Pa gagn traka, mo fer zot kone an avans. E wi, kan zavedir. E lom ki nou apel DJ Ali pa pou la an dimans semenn prosenn. Parski li bizin pran so bolfam met deor. Amenn li pou so birthday, me li pou la lindi. Li bank holiday. So, semenn prosenn, mo pa pou la dimans. Mo kapav fer enn show vandredi ou samdi, me definitivman, mo pou la dimans. Sorry, lindi. Mo pa pou la dimans, mo pou la lindi. E Shaheen, ankor boner la. Minwi nou wish li happy birthday. E to pe met bann lafana, pou al kone ki mo nom, mo bolfam tou la. Ala, ala, zot pou al sers li la. E wi, Anifa, le 20 Zilye. E Anifa, nou pou fer to birthday le 18 Zilye. Live and direct avek lom ki nou apel DJ Ali. Remind mwa, se mwa. E wi, fami, Ti Komik e avek nou. E sa non pa Ti Komik, sa la se Ti Moustik. Bienveni Ti Moustik. Lom ki nou apel DJ Ashley, se avek nou. E Ashley, rod Simi, nou pou fer Simi so birthday la. E fer mwa kone ki sante to anvi zwe pou Simi. E wi, fami, seswar nou pou fer tou dimoun zot birthday an Me. Pa an Zin selman, hein, an Me. Seki ena zot birthday an Me, fer mwa kone. Mo pou met enn lamizik pou zot. E wi, fami, kouma mo dir zot, mo pe al fer enn sirpriz, mwa, hein. Mo met enn lamizik pou zot, pa gagn traka. Mo la mem mwa, pa gagn traka. E wi, fami, mo bolfam enn frontline workers. Li pe rant lakaz la, mo pou met enn lisa, mo met enn sirpriz pou li, e mo pou retourne. DJ Ali. Taler nou lans zot enn lot stil. E wi, fami, la mo gagn apel DJ Ali, pe vini la, hein? Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar, enn dernie bizou lor to lazou, enn dernie trin mo pran pou enn nouvo matin. Enn dernie regar lor lagar. E wi, fami, kouma zot kone, e sirpriz la inn fini fer. E wi, fami, la mo gagn apel DJ Ali, li fer sirpriz lor vit vit. Coucou à toi, Simi. E fami, e fami, nou pou ena enn birthday wishes pou Simi. Bon anniversaire à toi, Simi. E wi, fami, la prochaine chanson, c'est à toi, Simi. DJ Navesh, mix live, mix en live. ओ बैगन बागी में, ओ बैगन बागी में करेला तूरे ना जइहा, ना जइहा भौजी तू, ना जइहा हो, ना जइहा भौजी तू, ना जइहा हो, बैगन बागी में, ओ बैगन बागी में करेला तूरे ना जइहा। इधरो से आवेला हो, उधरो से आवेला, दाएं से आवेला हो, बाएं से आवेला, ऊपर से आवेला हो, नीचे से आवेला। इसे न बचबा, न बचबा हो भौजी, इसे न बचबा, न बचबा हो भौजी, बैगन E wi, fami, Simi. E happy birthday à toi, Simi. E mo pou dir twa enn klasik. E mo le to roul sa, hein, Simi. Si to pa konn roul sa, ask Sabrina. E wi, fami, eski zot pare pou sannla? DJ Navesh, nou pei, nou radio, Radio Maurice. E wi, fami, mo le zis gato pou Simi. Bon anniversaire à toi, Simi. E fami, nou fek gagn drwa de vot. Happy 18th birthday to you, Simi. E Ashley, pa gagn traka twa. Mo birthday pou fer lafin. Mo dir twa franfran, pou ena bel dife kan mo birthday. Koumsa, Facebook pou pran dife. Chek sa enn kout. Facebook pou pran dife koumsa. Partou pou ena dife. Koumsa, Facebook pou vini. E wi, fami, mo le avoy dife. E non, pou linstan, zis brile laflam. E wi, fami, noubli pa, dimans prosin, mo pa pou la, mo pou la lindi. Parski dimans prosin, mo bizin tir mo bolfam deor, sinon mo pou gagn divors. Pou so birthday. Letan kawal finn fini, tou dimoun leve pou ale. Baya pou tom dan kanal, lerla mem kraz so kanal. Letan kawal finn fini, tou dimoun leve pou ale. Baya pou tom dan kanal, lerla mem kraz so kanal. Lerla mem tou dimoun pe get Baya pou kouma mirak. Baya pou tir so mouswar, swiy so dimal, manz so douler. Yer oswar Baya pou ti invite mwa. Yer oswar Baya pou ti invite mwa pou al dan kawal, dan kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Baya pou ale lakaz. Yer oswar Baya pou ti invite mwa pou al dan kawal, dan kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Baya pou ale retourn lakaz. Yer oswar Baya pou ti invite mwa pou al dan kawal, dan kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Baya pou ale retourn lakaz. Yer oswar Baya pou ti invite mwa pou al dan kawal, dan kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Baya pou ale retourn lakaz. E wi. E koukou a zot tou. Lor chat la, mwa mo dir mete dife. E, Bristol Rai. Alala. Mwa mo dir zot, mwa Bongo Man so misis kote. E mersi a twa, Pamela. Misis pe gagn, mo pa kapav dir so laz, li pe gagn, wi, lane dernie, li gagn 22 an. Sa lane la, li gagn 21 an. Mwa mo dir ou fran fran. Mwa mo vinn vie, li, li vinn zenn. E wi, fami, si zot imazinn mo matematik ki mo'nn fer, mo ti gagn 40. Mwa mo retir 19 Covid ladan, mwa. Mo ena 21. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali on the decks. E wi, fami. E Pamela. Se Simi so birthday. E congratulations a Ashley avek Simi. E wi, fami, kisannla anvi trouv misis seswar? Premie fwa pou arive lor live. Si zot anvi trouv misis lor live, mo le zis leker. E wi, fami, mo le zis leker. Si zafer la pa vinn rouz, misis pa pou arive. E wi, fami, Luciana Anvitou, Mrs Ali. Si zot le, si zot le tou, Mrs, mo le zis leker. Mo le zafer la vinn rouz, sinon li pa pou perse. E ker rouz, ker rouz, fami. Wi, fami, noubli pa, DJ Ali enn bon peser li, hein, li konn lapes. E wi, avek so lakol, so lakol pli bon ki super glue, kole, mo dir ou, an li bat lakol koumsa. Lakol la kole. E wi, fami, zis rouz. Si zot anvi tou Mrs lor live se swar, mo le zis rouz. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali, se swar, pou avoy Mrs lor live and direct. E wi, fami, sante la ve dir attention, Mrs Ali PPSC. E wi, fami, zafer la bizin rouz. E wi, fami. Premie fwa dan lavi, li pe pers lor Ali so set. Mesdemoiselles et messieurs, e wi, fami. Vous allez être les témoins d'une nouvelle Mo pe dir ou, fer pran tou zot pou temwin la. À partir de maintenant, tout peut arriver. Nous vous remercions de suivre les E wi, fami. Mo dir zot mwa, swiv mo konsey, sinon laflam pou leve. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali pou met lafaya la. Ker rouz. Mo le zafer la vinn rouz. Li pe vini la, pa gagn traka. E wi, fami. Ala, ala, ala. Wi, fami, kan zot trouve, fer atansion, hein, DJ Ali enn bon peser li, li konn lapes. E wi, fami. E so lakol Power Glue. Aziz bodyguard DJ Ali so wife. Ala la fami. Koze Aziz. E bodyguard la ena problem sa, hein? E wi, fami, zot kone li kontan fer zot tou atann li. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali. Eski zot pare? Eski zot pare? E wi, fami, PSC, Mrs Ali, live and direct. E live and direct avek lom ki apel DJ Ali. E ke diker, fami, ke diker. E wi, fami, so birthday, linn 21 an. Linn gagn 21 an se swar. E wi, fami, premie fwa ki Mrs Ali inn rant lor live. E wi, fami, lom ki apel DJ Ali avek so madam. Bon anniversaire à toi, mon amour. E wi, fami, la, li pe ale, li pe al get ready pou li morso Gina. E mersi a zot tous. E wi, fami. E wi, pa badine nanye. Li vinn pli zenn, li. E wi, Ashley, pa gagn traka, to osi to gagn bizou la. Simi, donn li enn bizou. E wi, fami, Mrs Ali, li enn frontline workers, li pe riske so lavi e li travay toulezour. Mwa, mo dir ou fran fran, letan mo pa gagne pou tou li. Eski zot ready? Eh oui. E Neil, c'est à toi, Neil. E Neil, to ti rod sa, non? To ti rod sa pou Riyad e Aziz. E wi, fami, la mo gagn apel DJ Ali se swar pou met lafaya. Li mari kontan, so bolfam so nani pe verse. Koumsa la, Ashley. Mo dir twa fran fran, lafaya pou leve la. Hey, baby, baby, come soon. Alala. Eh non, pa le 9 septam la. E wi, fami. E mersi a twa, Bernard. Mo mari kontan sa gato la. Ay, ay, ay. Li trwa letaz. 7 par 3, 21. Serye. E wi, fami. Partou kot li ale, sa bolfam la, li gagn ID. Ou kapav krwar enn kout. Et cette chanson, c'est à Aziz et Riyad, de la part de Neil. DJ Angel live in the mix. E wi, fami, enn big up à DJ Angel, notre DJ de Radio Maurice. E Elsa. Koumsa la, hein? Mo swete to labres kabri, hein? E wi, fami. Mwa, mo dir ou, mo bolfam ki al travay, mwa. Gran, gran mersi, pa mwa ki al travay, sinon, pa enn tiopwa, pa kone ki pou fer la, hein. DJ Ali on the mix. E wi, fami. Koumsa mem nou pou fer sa se swar. Fanny Neva. E si pena Pani la, mo pou dir twa fran-fran, la live la tourne la. E wi, fami, l'homme que l'appelle DJ Ali. E avek zot tou se swar. E wi, fami, mo ena enn zouzou bonom Nwel. Enn sante zouzou bonom Nwel pou Aziz. Nou pou avoy sa apre 10 er. Res live and direct, res pwinte ansam avek mwa se swar. E wi, fami, l'homme qu'on appelle DJ Ali, koumsa nou pou fer sa se swar. Eski, ki zot panse, eski zafer la serye? Si pa zafer la pa serye, nou al dodo baba. Parski bolfam so aniverser se swar. Fer mwa kone si zafer la pa serye, si konter la napa monte. L'homme qu'on appelle DJ Ali, tegn partou, al dodo baba. Zot kone ki sante pe vini la, hein? E wi, fami, si konter la napa monte, zafer la, nou ale dodo baba. E wi, fami, l'homme qu'on appelle DJ Ali, live and direct every Sunday on radiomaurice.com, live from London. E wi, fami, seki anvi kone kot mo reste, mo res dan North London. E wi. E la, ke dife, ke dife, sinon nou al dodo baba. Mo trouv zafer la pe tegn. E wi, Ashley. E Fardin, the next one is yours. E wi, fami, mo pe alim zot la. Mo pe trouve kouma zot televizion pe brile. Zot screen pou brile se swar. Pa tegn li. Si zot ale la, zafer la brile. Mo'nn avoye la. Sa dife la la. Tanki zot pe gete, zot portab, zot screen, tou korek. Kouma zot ale koumsa, zafer la brile net. E wi, fami, koumsa nou fer sa lor Radio Maurice. Ki pe grate, ayo. Ale, grat sa enn kout, grate, grate. Et oui, la prochaine chanson, c'est pour toi, Ashley et Fardin. E wi, fami, se pou zot, Faldine avek Ashley. E wi, fami, seswar nou pou met enn lafaya, l'homme qu'on appelle. E wi, fami. E wi, fami, seswar nou pou met enn lafaya. Congratulations to them too. Zot engage. Zot met lakord dan likou. Mister D, Mixing. En mix. E wi, fami, Nisha la pou monte dan zot lavi la. E wi, fami, mo dir atak Azma. Azma, kot twa? La prosenn sanson, se pou twa. E mersi a twa, Bernard. Laflam la pe sof zot. Pa gagn kariad, to sante pou vini lamem la. Ah wi. E wi, fami Ashley e Faldine, amiz zot koumsamem, sa bann son la, zot pa pou tande dan zot lavi anymore. Zot pa pou gagn drwa al club anymore. So, mo dir zot, mwa, ekout son la. E wi, fami, lafaya, lafaya. Mo zis laflam, laflam. E wi, fami, laflam, laflam, laflam. Zafer la grav, terib la, zafer la pe leve. E wi, fami. Mwa, mo dir zot amize seswar. Zot kone kot DJ ale, mwa, mo donn zot twa. Faldine, mo fini donn Ashley enn lakle semenn dernie. Mo donn twa enn lakle twa osi. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali on the mix. E wi, fami, ekout sa son la. Mo krwar zot pou rant dan prizon, pa pou kapav rale sa. E wi, fami, DJ Ali pe amenn club seswar, a zot tou, a la mezon. E wi, Azma, se a twa. E wi, Sabrina, mo bizin atann sa. Lafaya la, bann zenes la pe rod marye. Congratulations to you both, guys. Well done. Zot enn bon peser. Mo swete ki zot bat enn bon lakol selman. Mwa, mo dir mwa, pa aste super glue dan Poundland, hein. E wi, se swar, bolfam so aniverser. Mo mari, mari kontan parski bolfam pe vinn pli zenn. Se swar, mwa, mo pou fer zot amize ziska matin gra. E noubli pa, Solange so birthday, Solange to lamem. Solange, mo dir twa fran fran, si mo'nn ariv trwa kar to lavi, mo pou mari kontan. E Riyad, mwa, mo dir li koumsa. Mwa, Riyad, to bizin donn Ashley sa lakol la, enn kout, hein. E wi, fami, lom ki nou apel DJ Ali se swar pou met enn lafaya avek zot, pa gagn traka, seki zot dimande zot pou gagne. E wi, Solange, noubli pa, Solange se swar, li'nn leve 2 er dimatin pou avek nou, pou fer so 70 an. E Asma, kot twa? To lamem, mo bizin to sante, to pa trouv, mo pa trouv twa ditou. E non, Riyad inn dimann mwa. Riyad pe dimann mwa zwe enn sante pou li. Mo zwe so sante apre 10 er li. So sante move problem, ena problem ladan. Riyad, to sante exakteman pou vini a 10 er. 10 er dan Lond, vedir 11 er kot twa, hein? DJ Ali. E wi, mwa mo dir zot sa, prosenn sanson, se pou bann zanfan ki pe anvi marye. E wi, fami. Mwa mo dir zot fran fran, ekout sannla. Enn nouvo version sannla. E wi. E wi. Alala! Ah, non, me, hein. Koumsa mem zot lapes sa. E wi, fami, se swar nou pou bat lakol tou, hein. E koukou a twa, Rihanna. E wi, fami, si mo pronons zot nom wrong, mo inpe dislexia, so pa gagn traka. Sorry. Alala, uski bibi lambi. Kiski bibi choti. E wi, fami, la mo gagn apel DJ Ali pou fer zot kole sere la. Bouze fami. Kiski bibi gori. Fair and Lovely. Mesdames et messieurs, veuillez attacher. messieurs. Nou al sa brital. Ale fami, la zot fini swazir zot bibi tou la, hein? La mo dir zot, mo atrape sere. Nou dan enn kout. Eski zot kone ki sante pe deroule? Pa enn parti morisien san sa sante la. Ashley, trape, danse, kole sere. Eh wi, fami, koumsamem. Mo soliter. Eh, Riyad, Riyad, mo dir twa, to kone ki apel lorye? Trap sa, to danse, mo dir twa, sa danse la pli bon ki zot tou sa. Wi, fami, inn ariv ler pou nou fer zot plore. E wi, fami, mo les zis leker. Laprosenn sanson, mo fini gagn. Eh, non, avan ki nou zwe sa, fer mwa kone kisannla inn get sa klip, seki mo ti avoy zot semenn dernie la. Mama. Si zot inn get sa klip la, avoy leker. Avoy leker. Seswar, nou pou fer li, inn ariv 9 er. Inn ariv 9 er. Nou pou fer li. Mo pou zwe li live and direct. Que du cœur. Nou pei, nou radio. E wi, fami, seswar, mo'nn amenn li. Zot ti pe rod li, seswar, mo fer zot get li. Live and direct, avek lom ki nou apel DJ Ali. Big up à toi, Elsa. Gran mersi. Mwa, mo dir zot fami, se akoz Elsa ki nou tou, nou'nn gagn sa sante la. Seswar, Elsa inn fer mwa. Pa seswar, me bien lontan, Elsa ki'nn amenn sa sante la a mwa. Eski zot pare? Eski zot pare? Nou pei, nou radio. E wi, fami, eski zot pare pou plore? Nou pou plore seswar. Eski zot pare? Mwa, mo dir zot fran fran, mwa. Ekout sa. E wi, fami, Goulam, Que du cœur. E wi, fami, seki pa'nn get klip la, seswar, ayla. Pa gagn traka lavwa la, parski mo pe zwe sante la lor enn lot. Que du cœur, fami, que du cœur. Mama. Merci à toi, Riyad. Pa gagn traka lavwa la, li pe dubbing parski mo pe zwe sa lor mo mix. Mama Nuru ya mpeponi, wayeka uyo utuwa. Mwana kashindi umuliva pia sizo afanya. E big up à toi, Elsa. Mersi, Elsa. To fer mwa ekout sa sante la. E tou le swar, mo ekout sa. Mo pans mo mama avan mo dodo. Que du cœur, famille, que du cœur. Njema zao ziraraya. Mama, mama, nyengi de warivukisha. E wi, fami, eski si zot pena zot mama avek zot, pa gagn traka, zot mama pe get zot se swar. Mama tulia. Mama, mama, bemuro wisa ushia. Mama, mama, tulia. E wi, fami, DJ Ali fer seki li dir. Bemuro wisa ushia. Mama kakopara ntsinzi za mitsana, wala za mauku, jitihadi pia waye kakosadza, siangi na uke muntru, hautumaini meso, umutowe mwa zitambu. Shetwani asihushinde hata mwiso waho wandro jilumu. Nari wavekula shisho watsao, iyo haki yao. Tena risiwahini nguvu za mwili zao. Mbivu yatru ya mindru ni hao. Nari waveshi ushao. Risiwahotse ziroho zao. Na hana meso yao. Aparwa na hasara, ukamutsaha wahe mama. Mana katsoka shintru, ukahayati hahe daima. E wi, pa gagn traka, pa konpran li. Sa sante la, se enn Afrikin, li res dan La Réunion. Me ou pa bizin gagn traka. Si ou watch sa clip la, seki li pe dir, li pe dir koumsa, so mama, li tou dan sa lavi la. Si ou ekoute, san so mama, li pa pou ariv la. Mo konpran. Ena boukou dimoun pa konpran bann mo la. Pa gagn traka. Li pe, an inn grandi, li vinn enn mizisien. Li pe help, li sant sa sante la pou so mama. E wi, so mama vinn vie. E wi, fami, l'homme qu'on appelle DJ Ali. E wi, fami, li res dan Paris. Pa dan La Réunion, me dan Paris. Me parey, mem koloni sa. E wi, fami, get sa. A, ou get sa mama la kouma pe riye koumsa. Fer ou gagn sagrin, kan ou trouv ou mama riye. E wi, fami. E la, nou pou ale zis mama, mama. Que du cœur, fami, que du cœur. E wi, fami, mo pans mo mama. Mama, kouma tulia, que du cœur, fami. Mama tulia. Mama, mama, bemuro wisa ushia. Mama, mama, bemuro wisa ushia. Mama, mama, mama tulia. Mama, mama, bemuro wisa ushia. Mama, mama, bemuro wisa ushia. Mama, mama, mama tulia. E wi, apre sa, nou al koumsa. E wi, fami, mo swete zot inn apresie. DJ H Mix. E wi, fami, tou le dimans, fet mama avek mwa, pa gagn traka, Ariad, to kone twa, kouma mo kontan mo mama. Tou le dimans, mo bizin zwe sa sante la pou ke mo mama. E wi, fami, e la, kouma Ariad inn dir, mo pou batiz sa. Alime dife, Tou le dimans pou fer fet mama, live and direct. Kouma zot dir ali, mwa, mo aplik li, mwa. Riyad, mersi a twa. To fer mwa, to donn mwa enn lide la. E tou le dimans, nou fer fet mama sur Alime Dife. E wi, fami, la mo ti apel DJ Ali. Nou re-retourne. DJH Mix. T'as cru que c'était fini, hein ? Eh ben non. Come on ! मैं हूँ तेरा, तू है मेरी, मैं हूँ तेरा, तू है मेरी, बात फिक्स है। हाथ में तेरे ये मेरा हाथ फिक्स है। आँख ना मिला तू चाहे मेरी आँख से, ख्वाब में ही तेरे मेरा ख्वाब फिक्स है। ख्यालों में भटके तू मुझ पे ही अटके, कहीं और दिल तू लगा ले। इश्क वाले कार्ड पे नाम मेरा लिखा ले, बीच में ही फंसी है बात आगे बढ़ा ले, बॉयफ्रेंड बना ले, किसी और को पटा ले, बॉयफ्रेंड बना ले, नजरें तू हटा ले, मुझको फंसा ले, किसी और को पटा ले, बॉयफ्रेंड बना ले, नजरें तू हटा ले। DJH Mix. DJ Naresh on the mix. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. E wi, fami, nou roule. E wi, Nacho. E wi, fami. Kisannla inn met choli seswar, fer mwa kone. Kisannla inn met sari. Nil, kot to choli, Nil? E wi, fami, nou oubli pa share zafer la. Mwa, mo dir, amenn zot bann ex, mwa. E Ludovic, kot twa? Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali on the deck. E wi, fami, seswar nou pou ale brital. Nou ena tro boukou sante pou zwe. E wi, Aziz. E wi, fami. Seswar, nou pe fet. Nou pe fet. Liverpool inn pik poul. E vinn deryer United. Mwa, mo dir, mwa, Liverpool bizin rod enn kok. Parski li pe rod zis poul. Que du remix ce soir, fami. Mo pa kot ou bongoman, kouma bongoman pe ase, nou pou fer birthday so bol fam. Mwa, mo pe trouve, mwa, sa son la ve dir ponpie pe vini, tro boukou dife kot Ali. E wi, fami, ke ve, mo pe dir zot, fran-fran, mo fek gagn nouvo neighbour. E so birthday, zedi. Mo dir li seswar nou pou amize. Nou pou amiz lor so nom, so nom se Priya. Bon anniversaire à toi, Priya. E, alala, Ali inn pran dife. E wi, fami, zouzou boulom Nwel. Ale, pa fer nanye. Eski bann zanfan fini dodo? Ler mo get apel DJ Ali pe met dife. Eski bann zanfan fini dodo, nou pou avoy zouzou boulom Nwel? E wi, o Priya. Mo fini dir li mwa kouma zot vinn reste koumsa, mo dir zot koumsa, dan dimans. Pa vinn pey-pey sonet, si pa ki ete, dir ki ena lamizik tro for, pena problem. Mo pe dir zot mwa, premie zour zot vini, zot dir mwa koumsa, oh, mo new neighbour. Mo dir zot fer fran, aret dan dimans. Pa vinn rod lamerdman avek DJ Ali, hein. Mo dir zot koumsa, mo alim dife dan dimans. Pa gagn traka, mo ena Voltaren, mo order Voltaren, pran stok, mo ena, seki bizin Voltaren, fer mwa kone, mo pou avoy zot. Mo order sa avek DJ Waz, DJ Waz dan Lafrans, gagn sa par Gogo. E wi, fami, lafaya la pou leve, mwa, mo dir zot, mwa. RadioMaurice.com, playing the best music from the paradise island of Mauritius. Que du latanier, fami. E Evita, ki to pe rode koumsa la? E wi, fami, dan dimans, pa bizin al. Mwa, mo dir zot, mwa, dan dimans, cancel zot gym membership. Zot vinn avek Ali Met Dife, Ali Met Dife pou donn zot enn bel workout. Zot bizin peye, sipa konbien ero ou konbien pound. Mwa, mo dir, DJ Ali pou donn zot enn workout. E, kouma douler leve koumsa, DJ Ali donn zot Voltaren. Get sa beze la, DJ Ali pran dife lor chat. Get sa beze la, laflam pe leve lor DJ Ali. Sa Voltaren pa mars ar twa. Ki to bizin bon term ou bizin nem twa? To bizin enn, ki enn lion? Enn lion pou twa. E wi, fami, partaz li avek zot ex. Mwa, mo dir mwa, dir zot ex koumsa, zot kone ki ave, depi koumadir to'nn kit mwa koumsa, tou le dimans, mo pe gagn pli bon ki mo ti avek twa. E wi, fami. Pa gagn traka, mo pa piye ar zot la. Soley pou leve la. E wi, fami, nou pou al RIP la. E wi, fami, apre 10 er, mo pe donn zot koumsa, mwa. Kouma apre 10 er koumsa, apre ena kilot pou desann, string pou monte, zouzou bolom Nwel, tou pou leve la. Mo dir problem pou leve, pou ena petal roz, pou ena honeymoon, pou ena divors tou la, hein. DJ Ali on the deck. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. E wi, fami, noubli pa swiv Radio Maurice e enn nouvo paz, mo dir zot, rann mwa enn servis, swiv li. Se Sega Festival. Sega Festival, se noumem, se DJ Ali, e se Radio Maurice plito. Se Radio Maurice, nou pe fer enn festival dan 2022. E nou pou ena tou bann DJ, tou bann DJ across the world lor Radio Maurice pou laba, sa zour la. Ayo, mo dir ou fran fran, lafaya pou leve sa. Mwa, mo pe dir, mwa, mo fini pran mo tiket, mwa. Mo fini dir mo fam koumsa, right? Pou enn semenn, to pa pou la, twa, hein? Enn semenn, mo pe ale, mwa. Mo pa pou res lakaz, mo pa pou gagn traka. Mo pe pran lotel, mo pe ale, parski Radio Maurice pou vinn avan zot tou. E wi, fami, pa gagn traka, get sa mizik la, string pe leve tou. Ey, apre 10 er, apre 10 er la, Neil, apre 10 er. E, mo trouv ena dimoun pe ofanse tou pe ale. Mo krwar zot pe gagn so, tro dife. Mo tegn dife la, mwa. Tro boukou dife, bann la pe ale. Zot pe gagn so. Ekout sa la, ekout sa la, fami. Ekout bann parol la. E wi, wi, Nourina kone, apre 10 er koumsa, fini al bengne, fini lav zot seve koumsa, kouma seve mouye koumsa la. DJ Ali pou krok zot, hein? Li pou avoy so roze pou krok zot. E wi, fami, ena 30 dimoun pe get nou. Ena zis sink dimoun, swa sis dimoun pe chat. Come on, guys. Pa bizin timid, vinn met enn lafaya. E wi, RIP. E wi, fami, mo mari sagrin, sa boug la inn ale. E Francis, coucou à toi, happy birthday. E mersi, mersi a twa. Zame li tro tar. Wi, mwa mo fer birthday tou le semenn, mwa. Non, kouma mo frer. DJ Waz so birthday tou le dimans. E wi, fami, mo le RIP. Ke diflam. E laflam la leve la, hein. RIP koumsa. RIP. Eski zot pare pou enn lafaya la, hein? E seki pa kone, wi, mo nom se Ali. E mo desandan, dan mo disan ena Tamil. So, mo nom batize Alison. Nou pei, nou radio. E wi, fami, DJ Ali avoy sa enn lot fason. E wi, parski mo trouve ena tro boukou dimoun pe kit nou. Zot pa kontan kan mo Alison rann lomaz. Mo finn aksepte perdi dan mo lavi. Nou de. Mo finn aksepte les tou anvole pou nou de. Mo finn aksepte vers larm dan silans pou nou de. Mo finn aksepte donn tou mo lavi pou nou de. Tou seki mo finn fer pou twa dan mo lavi, sa li pa ase. To napa kapav dir ki gagn sou to malerez. Non, se pa vre. Mo pa'nn espere ki gagn kou tou fini. Sa mo pa bann reve. Sa mo destin, mo vini, vini aksepte. Me osi mo fini bandone. Fini rate, wi, kikenn ti rate, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo le fer, wi, pou li. Fini rate, wi, kikenn ti rate, wi, zis pou li, oh. Seki mo ti fer, wi, seki mo le fer, wi, pou li. E wi, sorry fami, mo'nn al manz enn bout gato laniverser. DJ Selecta Mix. Mo ve dir ou, fran-fran, kot mwa, nou fer laniverser pandan enn semenn. So, nou koumanse zordi la, nou pou ale ziska next dimans. Sorry, mo dir ou, fran-fran, mo'nn aste enn gato sa. Seki kone, ki apel Wilton. Mo'nn aste enn gato lamwatie, lamwatie. Vedir lamwatie sokola e lamwatie fri. Mo dir ou kouma ou fini manz, kouma dir, sokola koumsa. Apre ou manz enn bout seki fri. Ou feel ou kouma dir ou kapav gave, ou tir sa kalori la. Ale la, bom la pou lave la, hein. E wi, fami, mo fam siperb. E wi, fami, nou la mem. Mwa, mo dir mwa, ale nou fer share sa maximum. Mwa, mo demann seki pe dodo la leve. Nou ena ankor pou ale la. Mo pa pou les zot al dodo, baba. Biento nou ena mari lide la. E fran-fran tou. Segonder la monte. Ale wi fami, segonder la monte, segonder la vinn 50, DJ Ali met enn zip. Segonder la vinn 50, DJ Ali met enn zip sega. Ale partaze enn maximum. E wi, seki pa kone, DJ Ali fer seki li dir. Ala la, konze piblik an Frans e nou pou ale ziska matin kra. E wi, fami, si konter la vinn 50, DJ Ali met enn zip sega pou danse, live and direct. Zeneral kontan lev lavwa pou met presion lor so bann solda. Zeneral koz enn bout franse, tir pez ton bouton, tir ton kanon. Bann solda kas enn gran kriye, zeneral sa blokaz li araze. Zeneral la kriye solda. E wi, Nash, the return of the zip. Solda ti fini soule, li anvi fim enn sigaret. Letan li alim zalimet, li rat sigaret, li la met kanon. Zeneral ti bouke louke, ala kanon eklatan zeneral. Kanon bat zeneral, kanon bat. E wi, fami, se swar, mwa, mo dir mwa, partaze, si zot le DJ Ali. Si zot trouv le DJ Ali met enn zip sega danse, live and direct. E se swar, si se konter la vinn 50, pa enn sega, de sega mo pou danse. E wi, lom ki apel DJ Ali. Nou pou ale ziska matin kra. Mwa, mo ve dir fran-fran tou mwa. Solange, to birthday la. DJ Selecta Mix. Eski nou ale ziska matin, nou tann kok sante kot Ali? Soley leve, kok sante, fami, nou ale ziska matin. Kisannla avek mwa? Si zot avek mwa, nou ale. Fim simik, mwa mo fim shisha. Kisannla pe fim simik? Eh wi. Eh, ti madam. Eh wi, fami, se swar, DJ Ali pou avoy tou remixe. Eh, Bongo mem pa le vini. Mo bien anvi fer so birthday, so bolfam, li pa le rantre. DJ Waz pe fer baba dodo. Estiva pe ankor rekouver depi yer, depi yer, Estiva li fer mari so, fami. Li pa'nn les mwa. Mwa, seki tou so, ziska mo bizin ramase avek Estiva. Riyad, avek Sabrina. Ziska kiler Estiva vinn ale live yer? Fer bann fami la kone lor Radio Maurice. E si la konze piblik dan Lafrans la, mo pa pou les zot dodo se swar. E wi, fami, mwa mo kapav ale ziska soley leve, kok sante. Trankil. Zot travay san repoz, ti bourzwa, gran bourzwa. Ki pa konpran patron, ki tann indispansab, ki zot bliye ki li la. Zame personn pa pou kone ki so lavi ete, ki pase pa pe rakonte, zame pa pou devine seki li pe traverse. Ti madam la, fer so ti louvraz, get so ti mari, grandi so fami, kont so ti roupi, pou li reysi pey so kredi. Ti madam la, fer so ti menaz, so mari bwar depi boner, souvan li pey so bann koler, li pou kontigne soutenir pou lavenir so bann zanfan. Oh, ti la, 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 le, le, le. Ti madam la, fer so ti louvraz, get so ti mari. E wi, fami, Estiva met Lafayette ziska 5 er dimatin. Big up à toi. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali. DJ Selecta Mix. Et coucou à toi, Christine. Fire, baby. E wi, fami, tou bann batri Bemo isi. Mwa, mo dir zot ena 14 minit pou 10 er. Aye, pa pare zot. Pou ena Zouzou Bolom Nwel. Pou ena seki mo krok twa. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Enn lot fason sannla, mo les zis laflam la. Mwa, mo dir laflam la pou leve la, hein. DJ Selecta Mix. Zoli madam, vremem ou konpran lagam. Wi, lagam, ou konpran ousa. Vremem ou konpran waysa. Zoli madam, vremem ou konpran lago. Wi, lago, enn fam teno. Gete kouma ou waysa. Eh wi, fami. Que du feu! Eh wi, fami. Lom la apel Ali, li bien kontan so mama. Li avoy zis sante ke mama. E wi, fami, mo kone zot bann mama, zot enn tantinn, mo dir zot mwa laflam e leker pou zot tou, sur le chat. E wi, fami, seki pe al travay demin. Et coucou à toi, Cynthia. E wi, fami, seki pe al travay demin matin, se azot. Pa gagn traka, pa dekouraze, mo kone zot tou travayer. Yo pou enn ti koudme. Pa gagn traka, dedie ali pou lezot, al lakaz, al dodo, pou al travay demin matin. E bann Franse, bann seki dan Lafrans, seswar, dedie ali pou kit zot awake. Pa pou al travay. E wi, fami, la prosenn sanson, se pou nou granper. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. E wi, fami, back to back, Désiré François. Hey, ST Vibe, to resi leve. Big up à toi, bro. Last night was wicked. Mo'nn bizin al dodo, parski mo ti ena pou leve gramatin, me big up à toi. Seswar, mo pa pou les twa dormi. E sa, mo met enn lot la, Number One, Goulam pou vini la. Mo dir ou fran-fran, Goulam la, enn lot sa, hein? Soley pa ti ankor leve, granper deza lor so de lipie. Granmer ti ape repoze, zanfan dan profon somey. DJ Daviland. Lamer koule, li pa kas latet, lor so later li'nn plante. Patat, maniok, kanbor, li kone kan pou ena move tan. Sa so lavi, li mari kontan kan li amenn manze dan lakaz. Pou so madam, nouri zot zanfan dan lamour. Sa so lavi, li mari kontan kan li amenn manze dan lakaz. Pou so madam, nouri zot zanfan dan lamour. Oh la la, eh, ti le le le, oh la la, eh, oh la li le, ti le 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 le, oh la la la, eh, lo lo. Oh la la, eh, ti le le le, oh la la, eh, oh la li le, ti le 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 le, oh la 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 la. Oh la la, eh, ti le le le, oh la la, eh, oh la li le, ti le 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 le, oh la la la, eh, la la. Oh la la, eh, ti le le le, so kat piti ankor dodo. DJ Daviland. Kan ti gam la dan lekeri. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali on the deck. Tomande. Ke diflam. Kot laflam, fami? Dife la pou alime la. Ay, ay, ay. Alala, mo'nn alime la. Ale, ke dife. E le kat piti dan bor delo. Mo ankor lor premie dikte mwa, mo pe atann deziem, trwaziem, katriem. Mo pa krwar mo bolfam pou les mwa. E wi, fami, apre sel-la, inn rant 10 er. Aziz, Riyad, mo dir zot mwa, enn, de, trwa, kat, sink. E wi, fami, kouma 10 er exakteman, sa sel-la pou avoye. SD Vibe, 4 er dimatin, ena inpe problem ladan, lafaya pou leve la. E wi, fami, dan 1 minit, nou rant 10 er. Mo dir zot mwa, si bann zanfan pe gete, inn ariv ler pou al fer zot dodo baba. E wi, fami, la, ke du 18 plus. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. E wi, fami. Mwa, mo dir tag bann paran la, la. E mwa, mo dir, Riyad, mwa, mo dir tag zot. Tro lizie, mo get li ti lizie. E rann mwa enn servis, dir mwa enn kout, eski ena ki kone ki apel 14 28? E wi, fami, la nou pou ariv Mamou 69. E wi, fami. 14 28. Eski zot kone ki zot 14, ki zot 28? Ki li gete? Alala! Enn, de, trwa, kat, sink. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali. E Riyad, Aziz, Neil, kot zot? Ale, mo tiz zot enn kout. Mo bindou kontan get sa, toulezour li balans sa. Plizir fwa li kares sa, souvan defwa li konbien sa. Mo bindou kontan get sa. E wi, fami, mo pa trouv ase laflam. Mo pou reloup li. E wi, fami, zot kone kouma Ali fer sa. Tan ki pena laflam, li pou res koumsa. Tan get sa. Mwa, mo dir zis dife. Zis dife. Ale, mo alim dife la, mwa mem. Kontan get sa. Ke dife. Kontan get sa. Ke dife. Mo bindou Dou kontan get sa. Ke dife. Mo bindou kontan get sa. E wi, fami, mo swete tou bann zanfan inn al dodo. E sa la, se a twa, Riyad, avek Aziz. Vwala lapar de Nil. Souvan defwa, li anbras sa, mo bindou kontan get sa. Ke di 18 plus, fami, 18 plus. Zouzou bolom Nwel sa. 18 plus, fami. Zouzou bolom Nwel sa. Mo bindou kontan get sa. Toulezour li balans sa. Plizier fwa li kares sa. Souvan defwa li anbras sa. Mo bindou kontan get sa. Zouzou bolom Nwel sa. Zouzou bolom Nwel sa. Ki zouzou sa? Dan sato. E fami, ki zouzou sa? Ena so sapo, tir so sapo, li fer grimas kouma zako. Ti poupet dan sato, ena so sapo, tir so sapo, li fer grimas kouma zako. Selwi ki pran sa, ayo papa pou tir kouto. Mo bindou kontan get sa, toulezour li balans sa. Plizier E wi, fami, nou al enn tipe pli vit. Souvan defwa, li anbras sa. Mo bindou kontan get sa. Zouzou bolom Nwel sa. Zouzou bolom Nwel sa. So lipti fizi dilo, ena so fouro, li tir sa dan fouro, li anvoy dan karo. So lipti fizi dilo, ena so fouro, li tir sa dan fouro, li anvoy dan karo. Selwi ki pran sa, ayo mama koup zot boyo. Mo bindou kontan get sa. Toulezour li balans sa, plizier fwa li kares sa, souvan defwa li anbras sa. Mo bindou kontan get sa. Zouzou bolom Nwel sa. Zouzou bolom Nwel sa. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. DJ Ali on the deck. Ala, ala. Ke di laflam. Mwa, mo dir mwa, enn laflam, enn leker. Et que seve mouye kan to sot dan lasal de bin, dan to ti nwizet, que seve mouye kan to sot dan lasal de bin. E ke di flam. Mwa, mo dir enn laflam dan leker, mwa. Ale, twa, mwa kone kisannla fek begne la. Kisannla so seve ankor mouye. Seve mouye kan to sot dan lasal de bin, dan to ti nwizet rouz, mo gagn lanvi krok twa. Ek to seve mouye kan to sot Ala la, laflam leve. Dan to ti nwizet rouz, mo gagn lanvi krok twa. Kisannla pe fer honeymoon? To seve mouye. Roul enn petar. Ala la. Ant to ledwa. Aya. Mo donn twa dife. Oh la la. Mwa, mo finn donn dife, mwa, hein. Mo laflam la, hein, mwa. La to roul enn petar ant to ledwa. Oulala. Ey, mo trouv enn ta dimoun pe ale, hein, zot pe ankoler. Trap twa poto lame, amenn twa dan ti kwin salon, pou nou invant enn delir. E wi, fami. Trap twa poto lame, alala, amenn twa dan ti kwin salon. E wi, fami, nou pou kroke la, hein. Sort de lordiner, ek seve mouye, kan to sot dan lasal de bin, dan to ti nwizet rouz, mo gagn lanvi krok twa. Alala, kouzin, kroke, kouzin. Kan to sot dan lasal de bin, dan to ti Cynthia. Koumsa mem sa. Fer ou kone, zordi, se swar, se mo bolfam so birthday, pa bizin krok li enn kout. Mo koste mo labous avek to lekrem. Aya. Oh la la. Ouh la la, fami, laflam leve. Mo koste mo labous. Ki li pe fer la, hein? Birthday special. Kouma Cynthia dir, birthday special. Zot kone. Mo kares to vizaz, pi to lekor de fe, ziska sansasion la li revolte. Mo kares to vizaz, pi to lekor de fe, ziska sansasion la li revolte. E wi, fami. Seve mouye. Fami, pa mwa ki pe fer malelve, hein, sante la koumsa. Ek to seve mouye. Mwa zis mo konn kroke. Mo anbras partou, partou, kontign kaline, parkourir to lekor, kot lavi koumanse. Mo anbras partou, partou, kontign kaline, parkourir to lekor, kot lavi koumanse. La prochaine chanson, c'est à toi, Riyad. Pou to ex. Ki mo'nn rekouver avek petal roz. Pran twa dan mo lebra. Fran, fran tou, hein, mwa, mo'nn fini met petal roz dan mo lasam, dan mo lili. Zordi so birthday, bizin donn li enn. Mwa, mo dir zot fran fran, mwa, mo fer, si zot anvi kone kouma DJ Ali fer sa, mesaz mwa, mo donn zot bann konsey. Kan bizin met petal roz, kan pa bizin met petal, kan bizin kapav dormi dan garaz. DJ Ali on the deck. C'est à toi, Riyad. Pa kone kisannla ato'nn bate twa, hein? Bate to mama, pa fer twa dimal. Bate to papa, pa fer twa dimal. Bate to mari, pa fer twa dimal. E wi, fami, la nou ale lor request. Seki zot dimande, zot pou gagne. Enn par enn selman, pa fer malelve. To ti panse ki to konn mari to ka mwa. Dan to lavi. Ale wi, fami, nou dans ansam avek mwa. Alala, zordi me Kan sika to gagn mari, to gagn mwa, dan to lavi to pou ere. Ala la zordi, me to finn trouve, me so konsekans, to dan lopital. Pa di to mama pa fer twa dimal. Pa di to papa pa fer twa dimal. Alala, Aziz met sa, ta Riyad. Mama dir mwa, Riyad, koumans bel roti la. E wi, fami, nou pou al bel roti la. Nou pou mol-mole avan, hein. E wi, fami, bel lepok sa, bann sega la. E la, nou ale avek Riyad pe anvi kwi roti. Ale, mol-mole, mo pou donn twa bel natural kit la, hein. Ale, mol lapat la. Ale, nou pe mole, met lame dan la. Souvan defwa kan lapli tonbe, Anita kwi farata. La li kriye mwa kouzin bel kouzin, mi pe di so lafarinn. Souvan defwa kan lapli tonbe, Anita kwi farata. La li kriye mwa kouzin bel kouzin, mi pe di so lafarinn. E wi, fami, se swar, Riyad pe kwi farata pou nou. Li pe rod enn belna. Sennla ena belna pou li. La li koumans pas so tchaw, la mo donn li so belna. La li koumans pelo so lafarinn, la mo kres so tawa. La li koumans pas so tchaw, la mo donn li so belna. La li koumans pelo so lafarinn, la mo kres so tawa. Mo met lame dan lapat, mo kraze, la mo mol mole. Mo met lame dan lapat, mo kraze, la mo mol mole. Mo donn twa sannla, Riyad, manz ar li. Rann mwa mo belna. Valentine ti pran so toupe, dimande mwa mo belna. Pou belo lafarinn, tchaw ki belna bien neseser. Valentine ena tchaw ki belna. Mwa, mo dir twa, mo kontan manz sa avek sokola, mwa. Roti avek sokola. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa. Mwa, mo donn twa tou, mwa, seki to dimande, mo donn twa. Valentine, retourn mo belna. Mwa, mo dir twa, fran-fran, to fini kwi sa roti la, to bizin kraz enn masala. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Valentine ti fer koumadir li propriyeter mo belna. Li dir mwa napena traka, sak fwa ki li pou kwi farata, li a partaz inpe avek mwa. La mwa va zir enn ti poursantaz. Li dir mwa napa fer tapaz pou mo atir vwazinaz. Valentine ti donn so rezon ki fer li gard mo belna. Li dir mwa ki li kontan sa, sa li adapte ar so tchawki. Swadizan li ankor lor rodaz, mwa mo dir li ase badinaz. Li dir si mo koz davantaz, li a tawataz mo vizaz. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Rann mwa mo belna, sa mo ti pret twa, mo pa ti donn twa. Rann mwa mo belna, Valentine, retourn mo belna. Kraz masala, kraz masala. Kouma mo dir twa, fran-fran, mo fer twa gagn fin tou la, Riyad. To fini mol-mole, to fini bele. La mo dir twa kraz masala, mo les set kari. Wi, fami, sa pa'nn plan nanye sa, tou pe fer aster la, live and direct. Ce soir. Ena zis tou avek Ali, kouma Riyad inn dir, wi fami, ena zis tou. La nou al rod enn set kari. Kisannla anvi enn set kari, anou fini kraz masala. Mo ti pe agouma, mo ti pe rod ankor, malgre kari la so pima ti tro for. Kraz masala, kraz to masala, bel mama. Ros kari, to mari sexy, lerin la deor. Kraz masala, kraz to masala, bel mama. Sa ros la mo kontan get twa, kraz masala. Kraz masala, kraz to masala, bel mama. Ros kari, Mwa, mo dir twa fran fran. Right? Mwa, mo dir twa se kari, mwa, mo dir twa ki kari mo anvi manz sa. Ekout sa la pou twa, Riyad. Mwa, mo dir twa fran fran. Lafaya pou leve. To pe kontan kwi roti, to pe fer nou gagn fin. Hey, Riyad, gete ki mo bien anvi manze. Alala! Mwa, eh wi, fami, mwa, mo pa bien anvi kone madam, mwa, Riyad, mo bien anvi kone kouma to fer sa, kari poul avek masala. Madam profesionel lor kari poul, parfin beautiful, manze ziska Eh wi, fami. Li pa manz zis kalite poul li, hein, li manz zis enn sel kalite. Mo fer zot ekoute ki li manze. Madam so kari poul. Nou marine, met enn kote. Nou marine, met ti lekote. Nou marine, met enn kote. Nou marine, met ti lekote. Nou marine, met enn kote. Nou marine, met ti lekote. Nou marine, met enn kote. Nou marine, met ti lekote. Mo anvi goute madam, dir mwa kouma ou fer sa madam. Mo anvi kone madam, kari poul an masala. Mo anvi goute madam, dir mwa kouma ou fer sa madam. Mo anvi kone madam, kari poul an masala. Kari poul lor dife, parfin pe touye. Vwazin lot kote, malad pe leve, pe anvi manze. E wi, fami, mo donn zot tou ladres, nou pe al manz kari poul, masala avek roti kot Riyad seswar. Goute, laba met to ledwa, pran enn kouyer pou to Pa gagn traka, Radio Maurice pe avoy so jet pou ramas zot partou, partou. Goute, goute, laba met to ledwa, pran enn kouyer pou to goute, goute, laba met to ledwa. Mo anvi goute madam, dir mwa kouma ou fer sa madam. Mo anvi kone madam, kari poul an masala. Mo anvi goute madam, dir mwa kouma ou fer sa madam. Mo anvi kone madam, kari poul an masala. Kari poul an masala. Kari poul an masala. Eh wi. Eh, Riyad, sa bout poul la ki mo manze mwa, hein. Mo pa manz okenn kalite poul mwa, mo manz zis sannla mwa. Eh wi, fami, seswar nou pe fer enn briani live sur Alime Dife. Coucou à toi, Hussein, to bien rantre pou fer to kouzinn bon aniverser. Pipine so aniverser. Eh wi, fami. Riyad, to kone ki mo kontan manze, hein? Ki mo kontan manz lakwis poul, mwa, hein? Be wi, Hussein, to kone inn ariv ler pou nou manze ankor enn kout la, hein? Mo pa ankor dine la, mwa. Mo pe gagn fin. Happy birthday to Pipine. Eh wi, kouzin. Eh la la la, flam. Mo atann mesaz li. Eh wi, fami, fer mwa kone ki zot anvi tande. La, inn arete ar Riyad la. Li pou ale, li pou fer nou gagn fin. E wi, la prosenn sanson, se pou Mama Dife. Fire, baby. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Que du cœur, famille. You are my number one. Que du cœur, famille. Eh oui, famille, Radio Maurice Family. You are my number one. Please don't feel shy. Ale komante sur le chat. Pa gagn traka. Pa gagn traka, personn pa pou ziz zot. Taler la, zot avek mwa lor live. Que du la flamme et le cœur. Back to back, Goulam, famille. Eh oui, famille. Toute ma vie, c'est mon vœu. Et quand tu seras plus là, ici-bas, je ferai pas long feu. Que du cœur. T'as remplacé mes peines par la joie. Big up à toi, Solène. T'es ma vie, ma seule voie. Ta présence me suffit, je te le dirai encore une fois. Même en swahili, nakupenda. Eh oui, famille, que du Goulam. Salé. Je serai toujours à tes côtés. Oui, toujours là pour t'écouter. Non, ma chérie, faut pas douter. Oui, c'est toi que je vais épouser. Eh oui, Mama Dife leve. Eh, n'oublie pas, nou pou ale trwa in a row. Money, money. Faut pas douter, on se laissera jamais, on se quittera jamais, on se perdra jamais. Que du cœur, la flamme, famille. On se laissera jamais, on se quittera jamais. I am in love, guys. On se perdra jamais. Lamour, lafor. De rien, Elsa. E wi, fami, kouma mo pe dir la, si zot ena bann sante zot anvi mo try pou zwe, avoy mwa li. E wi, coucou à toi Sabrina, bienvenue back. E wi, fami, sa pou tou bann dimoun ki mo ti kontan e ki mo kontan e ki mo pou kontan dan mo lavi. Ke kal, frer, ser, belser, bofrer, e zot tou, Radio Maurice so family, mo leker al pou zot. E pa fer sa koumsa, Elsa. Mo kone to kontan to zanfan plis ki to kontan tomem. Que du lamour la, fami, que lamour. E wi, fami, that's the only wish we have. E wi, fami, Ghulam Saleh, big up à toi. Hey, three in a row, guys, three in a row. Que l'amour ce soir. E wi, Elsa, to kone twa kouma nou ena zanfan. Ah là là. E wi, la monnaie. E wi, fami, nou pou ale ziska matin gra avek lamour. Coucou à toi, Anishta. E wi, fami, que du Ghulam Saleh. E wi, fami, la, mo amoure la, hein. E wi, fami, ke lamour la. Finn les mwa, to finn ale. Depi ki to finn ale, zame to finn tourne. Ou kone kouma mwa pe viv. E de rien, toi, Evita. Tou le dimans koumsa, nou fer sa, nou koumanse, nou met enn dife, e apre nou amoure, nou al dodo. Letan ki to finn ale, mo telefonn twa, to napa reponn, to finn fini, swazir to sime. Les mwa, les mwa trankil la. Les mwa viv mo lavi. E wi, fami. Les mwa, les mwa trankil la. Les mwa viv mo lavi dan sinserite. E wi, fami, noubli pa, se swar nou pou gagn koupe. Wi, mo pa pe rod koupe, me fami, mo pe met lafaya. Mwa, mo ke di lamour se swar. Bel faya, hein, bel faya. Big up a zot tou, sur le chat, Sabrina, Evita, Elsa. Apre, mo pa pe trouv ankor, kisannla ankor la? Kot bann la inn ale, bann la inn al dodo baba tou, hein? Non, ekout sa, ekout fami. Anifa lamem, Solange lamem. Ekout sa, nou ena sink dimoun pe chat, nou ena 19 dimoun pe get nou. Kouma kapav fer sa? Rann mwa enn servis, fami. Fer mwa kone kisannla avek nou, kisannla ankor la, kisannla ankor anvi. E, Nash lamem. E wi, fami. Nash lamem. E Cynthia lamem. Aster ki mo lavi finn refer, pou kifer ki to pe rod mwa, pou to fer mem erer? Et la prochaine chanson, c'est pour toi, Nash, pour mon cousin, ensemble à toi. Et Bernard lamem. Coucou à toi, Bernard. Anifa lamem. Charisma Edje. Big up à toi, sister. E fami, seki pa konn Charisma Edje, c'est the biggest Bollywood female DJ on Radio Maurice. Fini, swazir mo sime. Les mwa, les mwa trankil la. Les mwa viv mo lavi, napa deranz mwa twa. Les mwa, les mwa trankil la. Les mwa viv mo lavi dan sinserite. Les mwa, les mwa trankil la. Les mwa viv mo lavi, napa deranz mwa twa. Les mwa, les mwa trankil la. Les mwa viv mo lavi dan sinserite. Nou pei, nou radio, Radio Maurice. Et celle-là, c'est à toi, cousine, pour mon cousin. Mwa, mo dir ou, fil zafer la, mwa, hein. Fil zafer la, mo zis le dife leker. E wi, fil zafer la, fami, live and direct. Me dir mwa ki'nn arive. Depi ki mo trouv twa, mo vizion finn sanze, mo lespri finn sanze, vreman mo'nn avegle. To'nn redonn mwa enn sans dan lavi, pou rekonn valer lamour. To'nn redonn mwa konfians pou E wi, fami. Kouzinn, to'nn montre kouzin kouma fer lamour. Kouma li amoure. Mo pou donn twa lamour, vini nou ale nou al viv. Kan mem le o deba, mo dir mo pou afront sa tanpet. Me montre mwa lamour ki to anvi. E wi, fami, seki pa kone kouma apel lamour, mesaz mwa, mo montre zot. E wi, fami, DJ Ali is in love with his wife, Cynthia. Mo dir Valentin releve se swar. Li amoure avek so madam, me li avek zot lor Radio Maurice. Get sa bel beze. mwa koz enn bann foto, wi, ki finn fer mo letour. Me dir mwa ki'nn arive. Ti kadans, ti laans, met mwa dan enn trans, ala li lans so ladans. Me wi, sa derans. Si servo pa solid, plito glise. Parski mo frer osi pran lasiz, lasiz la. Pourtan mo ti enn dimoun ki'nn aret krwar dan lamour. Akoz enn bann foto, wi, ki finn fer mo letour. To'nn remonte mwa lavi. E wi, fami. La ou gagn apel DJ Ali, li kontan dormi dan garaz, li. Li kontan dormi dan so studio. Li gagn koudpie tou le dimans swar. Parski li fer live ziska matin gra. E so bolfam kouma dir, ou krwar gave live la fini la. So bolfam dir, pa enn manier to pa vinn la, la, hein? Mo dir ou fran fran, mo dormi dan studio. Lor lapis, pa pe pa pou gagn pis. Donn to leker, lamour to pou gagn plis. Pa bizin to permi pou to wine, ti kadans, ti laans, fer mwa gagn frisone. Donn to lame, pa pe pa pou ena glis. Pa bizin lezel, to avoy mwa setiem siel la. Me sa gagn diel ki Bondie finn avoye. Me fini zafer la parski to mem mo gazel la. Ki to anvi nou viv. Me donn mwa to leker, pa pe pou finn pou finn sa kwa yo. Mo pou donn twa lamour, vini nou ale nou al viv. Kan mem le o deba, misie mo pou afront sa tanpet. Me montre mwa lamour ki to anvi nou viv. Me donn mwa to leker, pa pe pou finn pou finn sa kwa yo. Mo pou donn twa lamour, si to anvi to swiv. Pa pe inpresionn twa, vini to pou santi sa laflam lamour. Seki ena dan mo leker, difisil pou repase. Mwa, mo dir ke de lamour. Difisil pou kapav bliye. Parski avan nou ti koumanse, mo ti dimann twa. Dir mwa laverite, si sa verite, Riyad, mo dir. Kouma dir, to kone twa. Twa, to pe ena laport kot twa. Se kouma dir laboutik Doul. Me kot mwa ena laport. Mwa, mo dormi dan mo ofis. Pa pe get kote pou ale. Pou mwa sa pena linportans.